Faida yián ki? يغفر لكم ذنوبكم, Allah Rabbul Alamine tuáñrar guná ókkolore maf gorí dibo. Yar baade, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. E hók rastar mazé ai, Allare dhoraiyóre, hók hotá hoóiya manúic ókkol, zará Allah de Allar Rosulor etaat goré, itará dhoóñr kamiyabi hásil goijjé, فقد فاز, itará kamiyab óigiyoi, فوزا, dhoóñr kamiyabi, kamiyabi, kamiyab óiye de itará cóñço kamiyab no, dhoóñr kamiyab, عظيما, azimuccan kamiyab, itará manúic ín óigiyoi, zará Allare dhora, Allare dhoraiyóre hók hotá hoó, hók hotá hoiyé de óile foóila faida, itarar ham hormore Allaye thík gorí dibo, dusára faida, itarar gunáre Allaye maf gorí dibo, tesára faida, e Allare dhorai hók hotá hoiyé de óile, Allah de Allar Rosulor etaat goijjé de óile, Allah Rabbul Alamine formadde, فاز فوزا عظيما, manúic ín dhoóñr kamiyabi hásil goijjé. Tóile hók hotá hoónor faida hom né náki bicí ze? Behisab faida, bicí faida hók hotá hoónor mazé. Lekin misá hotá hoón bicí dhoóñr guná, bicí dhoóñr guná, bicí dhoóñr guná misá hotá hoón. Buhári Córifor rewayot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, Hozrot Abu Bakra rahmatullahi alaihi íbar bafottú rewayot gorér. Abu Bakrar bafe hoódde, كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Añára eddinna Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor fúañti accílam. Ek boiçókor mazé añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti accílam, Allar nobiye elan diya accíl wokto íbar mazé. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Ó mor sáhabaye keram ól, tuáñrare dhoóñr dhoóñr guná ókkolor babute tuáñrare hokkán hotá hoiyúm né? Ze gunágun akbarul kabair, bicí dhoóñr dhoóñr guná, e dhoóñr dhoóñr guná ókkolor babute tuáñrare hodún hotá hoiyúm né? ثلاثا, hotá yián tin motta Allar nobiye duhuraiyé. Yáni, ó mor sáhabaye keram ókkol, tuáñrare dhoóñr dhoóñr hodún gunár babute hóbor diyum né? Tuáñrare dhoóñr dhoóñr hodún gunár babute hóbor diyum né? Dhoóñr dhoóñr gunár babute tuáñrare aññí zanai diyum né? Eén hoiyóre Allar nobiye tin motta hoiyé. Sáhabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, hámaha zanai do añáráre, añára basi fari fán dhoóñr dhoóñr guná iínottú." فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, الإشراك بالله. Foóila nombor dhoóñr gunár nam, yiánor nam óilde cirik gorón. Ek nombor dhoóñr guná, dhoóñr guná yiánor nam ki ze? Cirik gorón. Cirik gorón óilde bicí dhoóñr guná. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Ze honó maincé cirik goríbo, ítalla jonnotoré Allaye háram gorí dibo, íte jonnotot zai no faribó. Cirik goré de manúic ól. Cirikor bútore hoó kisímma asé, dairek but fuza gorón, kobor fuza gorón. Ér bútore arekkán cirik óilde boiddo ókkolor uore biccác gorón. Zará Alhamdu Córif fori no zane, e boiddo ókkolor uore biccác gorón, Allar yekin bad diyóre boiddo ókkolor uore biccác gorón, yiáno dhoóñr cirik. Oinno oinno cirik añárar bútore no tákileyó, yián turamura asé añárar bútore, añárar koumor bútore. Allah Rabbul Alamin añárare hefazot gorouk. Tóile Allar nobiye dhoóñr guná ókkolor bútore foóila nombor dhoóñr guná yián ki hoiyé de ze? Cirik gorón. Dui nombor dhoóñr guná, وعقوق الوالدين, maa bafor naformani gorón. E maa bafor naformani yián dui nombor dhoóñr guná, dui nombor dhoóñr guná. Ó báiyain ól, maa baf zinda tákite ekká maa baforé izzot goijjó, maa bafor formanbordari goijjó. Allah baade, Allar nobi baade, tuáñlla manonor hókum tuáñr maa baf. E maa baf iínor naformani no goijjó. Zeddúr faro eddúr etaat goríbolla kucíc goijjó. Maa bafor naformani zodi goijjó de óile duniya akérat borbad zaibói. Sirif duniya borbad zaibó de no, akérat ó borbad zaibói. Etolla dui nombor dhoóñr guná Allar nobi añáráre cíkai dedde, وعقوق الوالدين, maa bafor naformani yián dui nombor dhoóñr guná cirik baade. Tin nombor, وشهادة الزور أو قول الزور. Misá gobá don, misá hotá hoón, yián tin nombor dhoóñr guná. Akbarul kabair, dhoóñr dhoóñr kobira guná ókkolor bútore tin nombor dhoóñr gunár nam honnán? Misá hotá hoón, misá gobá doón, misá lenden gorón, misá muamalat gorón, misá bortau gorón. Iín dhoóñr guná ókkolor bútore tin nombor dhoóñr guná. Sáhabaye keram ókkole formadde, Rasul sallallahu alaihi wasallam, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا. E boyan iín dedde thaimor mazé, hotá iín hoódde thaimor mazé Allar nobi endilla elan diya accíla. فجلس. Tesara nombor gán zettór mazé hoó cúru goijjé, Allar nobiye boói giyói. Misá hotá hoó zettór mazé cúru goijjé, Allar nobiye boói giyói. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Sáhabaye keram ókkole hoódde, فما زال يكررها. Ó mor sáhabaye keram ókkol, misá hotáttu baccó, misá hotáttu baccó, misá hotáttu baccó. فما زال يكررها. Allar nobiye yián hoót táikke, hoót táikke, hoót táikke. Misá hotar babute. Kiyólla? Manúic ókkole cirik goitté dhoraibó. Manúic ókkole maa bafor naformani goitté tura mura dhoraibó. Lakin Allar nobiye zane, añár ummote misá hotá hoité no dhoraibó. Etolla Allar nobiye barbar hoót táikke, فما زال يكررها. Ó mor sáhabaye keram ól, misá hotá, misá hotá, misá hotá, misá hotáttun basibálla kucíc goijjó. Sáhabaye keram ókkole hoódde, قلنا ليته سكت. Añára yián acá goijjí de, Allar nobi ekká nizam ói zaitói. Yiánor mani ki? Yáni, uggúa maye fuaré de asé boker, fuaré de asé dhañther. Hoódde ki, tui yián ká gorór, yián ká gorór, hoót tákile mottor fute hoóde ki, fuaye hoóde ki, ó ma ar no goijjúm, nizam mari zagói cé na. Añára endilla no hoói? Ó ba ar no goijjúm, nizam mari zagói, hálas ar no goijjúm. Sáhabaye keram ókkole hoódde, añára mone mone hoóidde, nobi ekká nizam ói zaitói, yáni añára ar no goijjúm, misá hotá hoóde inottú añára dure táikkúm, حتى قلنا ليته سكت. Sáhabaye keram ókkole endilla gorí óre hoódde. Tóile misá hotá hoóde ennan bicí dhoóñr gunar bútore, bicí dhoóñr gunar bútore. Añárattú de asé, e misá hotá yiánottún basa foribó. Hátta dhoóñr guná ókkolor bútore foóila nombor guná cirik guná. Arek hádisor mazé misá hotá hoóde ennan cirik gunar borabor endilla hoiyé Allar nobiye. Misá hotá hoón, misá gobá doon, yián de asé cirik gunar borabor, en hoiyé. Tirmizi Córifor hádis, 2300, 2300 nombor hádis. Hozrot Huzaim ibni Fatik al-Asadi radiyallahu ta'ala anhu ibáye rewayat gorér. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الصبح. Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin na fojoror nomaz foraiyé. فلما انصرف قام قائما فقال. Zettót mazé Allar nobiye nomazottún salam firaiyé, salam firai baade uzu óiyoré nomazor zagattún tíyai giyói. Tíyai baade hoódde, عدلت شهادة الزور بالشرك بالله. عدلت شهادة الزور بالشرك بالله. Allar sáñte cirik gorónor borabor misá hotár gobá doon, misá hotá hoón ennan. Allar sáñte cirik gorónor borabor misá hotár gobá doon, misá hotá hoón ennan, Allar sáñte cirik gorónor borabor. E hotá yiáno Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ekbar, duibar, tinbar gorí gorí óre sáhabaye keram ókkolore buzáiye. Ó mor sáhabaye keram ókkol, misá hotáttun baiccó, misá gobáttun baiccó, ei misá hotá hoón, misá gobá doon ennan. Hotá buzá zar né ze? Ji, buzá giyé. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Toóu hoóilam de báiyain ókkol, Allar nobiye misá hotá hoóde yiánoré cirik loiyóre fúainna ar cirik loiyóre borabor endilla hoiyé. Allar nobiye hotá yiánoré sáhabaye keram ókkolóre tin motta gorí boyan goijjé, ó mor sáhabaye keram ókkol, tuáñra misá hotá hoónottún, misá bortau gorónottún, misá muamalat gorónottún baiccó, e misá hotá hoóde ennán cirikor fúainna, cirikor borabor, étolla misá hotáttun basibálla kucíc goijjó tuáñra. Yárbaade Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Suratul Hajor 30 nombor ayator ahéri alfaz Allar nobiye telawot goijjé, اجتنبوا قول الزور، اجتنبوا قول الزور. takzibun, misá hotá hoónottún tuáñra basó, misá hotá hoónottún tuáñra basó, misá hotá hoónottún tuáñra basó. Endilla hoiyóre Allar nobi sallallahu alaihi wasallame Suratul Hijr 30 nombor ayat ibá telawot goijjé. Engorí nosíhat goijjé, misá hotá hoónottún basibálla. Lekin añáráttu forwa nái. Forwa sára añára misá hotá hoói félai. Sinta sára misá hotá hoói félai. E misá hotá hoón yián báiyain ól, munafekor nicáni. آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Munafekor tinnán nicáni, munafekor tinnán alamot. E tinnánor bútore foóila nombor alamot óilde, إذا حدث كذب, hotá hoilé misá hotá hoó ítara. Hotá hoilé ki hotá hoó? Misá hotá hoó. E misá hotá hoón yián munafekor hásolot, munafekor hássa. Yián zodi añárar bútore asé de óile, añárar bútore yó nefak asé de. Muslim Córifor mazé sairgán aiccé. Bukári Córifor mazé tinnán en hoiyé, Muslim Córifor mazé areggúa hádisor mazé, أربع من كن فيه منافقا خالصا. Zar bútore sairgán hásolot asé, sairgán hássa asé, ibá de asé fakka munafek, fakka munafek, fakka munafek. Ér bútore foóila nombor gán, إذا حدث كذب, hotá hoilé misá hotá hoón. Zar bútore misá hotá hoónor adot asé, e manúic ibáttun de asé ekkán nefak asé, íbar bútore munafekor ekkán hássa asé. Zetukkún fan yián íbaye eri no de, étukkún fan íbar bútore de asé nefak asé, moijjé de óile nefakor mora, munafeki mora moribó diya. Étolla añáráttu de asé, e misá hotá hoónor hássa yián eri diya foribó. Misá hotá hoón, misá taallukat gorón, misá muamala gorón, misá has harbar gorón, misá taallukat gorón. Iín bekkúnottún añára de asé nizoré basaibálla kucíc gorí, nizoré de asé dorkinar goríbálla kucíc gorí. Ya Allah, sár mettú Romzan aiyér, Allar nobiye formai diyé, من لم يدع قول الزور وعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ze honó maincé misá hotá hoódde óile, misá hotá eri no de óile, misá hotá hoónor adot loiyóre ruza raikké de óile, endilla misá has harbar gorónor adot loiyóre ruza raikké de óile, فليس لله حاجة. Honó zorurot nái. Étolla báiyain ól, misá hotáre eri dibálla kucíc gorí, misá hotáre eri dibálla kucíc gorí, misá hotáre eri dibálla kucíc gorí. Leis. Misá hotá yián dhoóñr guná. Misá hotá yián akbarul kabair. Zodi añára háñsa hotá hoói faijjí de óile, hók hotá hoói faijjí de óile, añára de asé Allar hañsé bicí rutbawala, mortabawala boniyum. Añára Suratul Fatiha fottí namazor mazé telawot gorí. Suratul Fatiha fottí namazor mazé telawot gorí. E Suratul Fatihar mazé ayat honnúa fori de añára? اهدنا الصراط المستقيم. Ó Allah, tui añárare uzu fot dahái de, cóthik fot dahái de, hedayotor fot dahái de. صراط الذين, manúic uinor fot, أنعمت عليهم, ziínor uore tuñí niyamot bokcíc goijjó. E manúic iín honnín? Niyamot bokcíc goijjé de manúic iín honnín? Allah Rabbul Alamin oinno ayator mazé formaiyé, أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Sair kisímma manúic ókkolor uore Allah Rabbul Alamine niyamot bokcíc goijjé. E niyamot bokcíc goijjé de manúic iínor fot añára fottí namazor mazé, fottí rahátor mazé Allattú magi de. Manúic iín honnín? Ek nombor mazé nobi ókkol, dui nombor mazé siddiqin, háñsa hotá hoóiya, háñsa muamala goróiya, háñsa ganoré kobul goróiya, misá hotáttun basóiya ziín asé, iínor fot Allattú añára magi diya. Ó Allah, tui añáráre háñsa hotá hoóiya manúic ókkol, zarár uore tui niyamot bokcíc goijjós, ítarar fot dahái de, eén hoiyóre añára Allattún Suratul Fatihar mazé namazor mazé magi de, magi de añára. Lekin namazor mazé ennam magir, hoóiyo no fari ki magir de Allattú. Añára hoóiyo no fari. Namazottú neillí, neillíyoré de asé, mosjidottú ek kodom maribar fúañti fúañti hoçé uçó, marketor mazé ya, tuñí mosjidor muúntu. Óil ne hammán. Allar nobiye de yián bar bar gorí óre maná goijjé, "Ó añár ummot ól, baiccó, misá hotáttun basiyó, misá hotáttun basiyó." Ekkán misá hotá maincóre 70 bosór duror jahannamot loi zaiboi, 70 bosóror eddúr dure jahannamot loi zaiboi. Jonnotottú 70 bosór dure zaiboi manúic íba. Ekkán misá hotá siríf, lamba misá hotá no, bicí durór misá hotá no, siríf ekkán misá hotá. Tirmizi Córifor rewayot, 2314, 2314 nombor hádis. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ye rewayot gorér. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, إن الرجل ليتكلم بالكلمة لا يرى بها بأسا يهوي بها 70 خريفا في النار. Uggwá maincé ekkán hotá hoóde behisab, behéyalor mazé, bediyanor mazé, diyan no diyóre ekkán misá hotá hoi félaiye, héyal udda no gorí misá hotá hoiyé dé ennan. إن الرجل ليتكلم بالكلمة, uggwá maincé ekkán hotá hoóde, لا يرى بها بأسا, manúic íbaye hotá yíanor honó porwa no goré, lékin hoiyé dé misá hotá. Endilla ekkán misá hotá hoiyé dé óile, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, يهوي بها 70 خريفا في النار, manúic íbare Allah Rabbul Alamin 70 goz jahannamor nise gañraibó. نعوذ بالله من ذلك. Hoán hotá siríf, misá hotá hoán, ekkán misá hotár zoriya. Ekkán misá hotá honó maincé hoiyé dé óile, ze hotáganor honó hákikot nái, ze hotáganor honó hákikot nái, endilla hákikot nái dé ekkán misá hotá honó maincé hoiyé dé óile, manúic íbare Allah Rabbul Alamine 70 goz jahannamor mazé gañraibó, 70 goz jahannamor mazé félaibó. Étolla añárattún misá hotá hoónottún basonnán bicí zoruri báiyain ól. Nizor ruza no óibo, Allar hañsé bicí naforman boniyóre házir óiyum, dhoóñr kobira guná, e misá hotá yián cirik gunár borabor hoiyé, ekkán ekkán misá hotár mazé tuñí ekkán ekkán cirik guná goródde, cirik gunár borabor guná goródde. Étolla misáttun basibólla kucíc gorí, misáttun basibólla kucíc gorí, misá hotá hoóde yián ekkán jahannamor fot, ekkán jahannamot loi zaibou dé, tuáñr ei misá hotá yián ei jahannamor ikká loi zaibou dé, endilla ekkán jahannaimma fot misá hotá hoóde ennan. Tuáñr misá hotáye tuáñre de asé thani thani asté asté, thani thani óre tuáñre jahannamot foóñsai dibou misá hotá hoóde yiáne. Buhári Muslim, muttafaqun alaih hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, وإياكم والكذب, tuáñra misá hotáttun baiccó, فإن الكذب يهدي إلى الفجور, misá hotá hoóde yiáne hóraf fot dahái dé, وإن الفجور يهدي إلى النار, hóraf fot hoóde yiáne tuáñre thaniyóre jahannami banai dé. Nauzubillah. Étolla misá hotáttun basi, hók hotá hoibólla kucíc gorí, hók hotá hoibólla kucíc gorí, misá hotá hoité hoité Allar hañsé mor namman, Allar dhaiyarir mazé, añárar amalnamar ze uggwá dhaiyari asé, dhaiyarir mazé misá hotá, manúic ibá misá endilla hoiyóre Allaye lekí félaibó. Buhári Córifor rewayat hádis ibá zibá hoiyé onoráre. Uggwá maincé misá hotá hoó, e misá hotá yiáne manúic ibáre de asé hóraf fot dahái dé, وإن الفجور يهدي إلى النار, manúicor hóraf fote maincóre de asé jahannamor fot dahái dé, jahannamor ikká loi zagói. رجل ليتكلم, manúic de asé misá hotá hoó, وما زال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Manúic uggwá hotá hoité, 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 hoité adot ói giyói. Allah Rabbul Alamin íbar adotor ikká saité, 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 حتى يكتب عند الله, íbar namman Allar hañsé, Allar dhaiyarir mazé lekí diyé dé, kazzab, liar, misá hotá hoiya manúic íba. Jútha, Allar hañsé. Toi mor donor adot honó ennan asé né? Misá hotá honor adot asé né honó mottú donottú? Mor nam zodi Allar hañsé jútha maincór namor mazé lekí félaiyé dé óile, añárar honó basibar rasta no tákibo kiyamotor moidanor mazé. Étolla añára cóñço cóñço misá hotá ókkol, dhoóñr dhoóñr misá hotá de no hoiyúm, no hoiyúm, cóñço cóñço misá hotá hoón, iínottú udda basibálla kucíc goijjúm. For example, mesalor toror uore, uggwá fua fonnát no zar, ó fut fonnát za, fonnáttu ailé de asé tolla, gussa fagaiyum tolla. Ekkán misá hotá hoiyó. Yián ódde tuáñr amalnamar mazé tuñí zodi fualla gussa no fagó de óile, yátoba chocolate diba hoiya tuáñr fuare honó ekkán ham goráibolla no dó de óile, e jinis yián ó gura gura jinis ziín añára ehsas no gorí, iín ódde asé, ódde misá hotár mazé címa roibó. Iín ódde misá hotár mazé címa roibó. Zendilla niki hádisor mazé aiccé, Abu Daud Córifor hádis, 4991, 4991 nombor hádis. Abdullah ibne Amir rodiyallahu taala anhu ye formadde, Añí hoóde gura accílam eddinna, Rosúl sallallahu alaihi wasallam añára góror mazé aiccé. Añí gura hále. دعتني أمي يوما ورسول الله صلى الله عليه وسلم قاعد في بيتنا. Abdullah ibn Amer ibáye formadde, añár maye añáre dhak diyé, dhak diyé de woktór mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam añára góror mazé aiccé. فقالت: هل تعال أعطيك؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما أردت أن تعطيه؟ قالت: أعطيه تمرا. Abdullah ibn Ameror maye hoódde, maye de asé Abdullah ibn Amerore dhak diyé, "Ó fut, ikká ai, toré kessú diyum, yián ekkán gorí de." En hoiyóre, Abdullah ibn Ameror maye Abdullah ibn Amerore dhak diyé. "Ó fut, ó Abdullah, ekká ikká ai, yián ekká gorí de, toré añí kessú diyum, toré añí folana jinis diyum." Allar nobiye formadde, "Tui ki dibálla erada goijjós de tor fuare? Ham yián goródde ki dibálla erada goijjós de? وما أردت أن تعطيه؟ Ki dibálla tor fuare, ki dibálla saiyós de? Yián hákikotor mazé tui dibi de óine?" قالت: أعطيه تمرا. Abdullah rodiyallahu taala anhur maye hoódde, "Añí añár fuare de asé házur diyum, házur zoriya ham yián goráiyi de." فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "أما إنك لو لم تعطيه شيئا كتبت عليك كذبة." Ó Abdullar ma, Abdullah ibn Ameror ma, tor fuará ta tui ham goráiyoré ekkán lalsí diyós de, házu dibi hoiyóre, e házu yián zodi tor fuaré noditi, tor hañdor féristaye tolla ekkán misá hotá tor amalnamar mazé lekí felaitó. Cóñço cóñço jinis, gura gura jinis, gura gura fuaindór odda misá hotá nohoibár torbiyot Allar nobi añáráre diyé, lekin añáráttu porwa nái misá hotá hoónor mazé. Endilla cóñço cóñço misá hotá hoónor bútore arekkán misá hotá ennan gorí de, uggúa fuañijjar fuañti háçir, fuañijje dawot diyé, "Ó bái, ai, yián mazé nasta gorí goi." Tuáñrttu fet háli, fet háli tákonor bawojud yó tuñí de asé hoiyó de ki, "Ó bái, fet bóra háito mon nohór." Yiáno ekkán misá hotá. Ekkán misá hotár zoriya maincóttu 70 gos jahannamor mazé gola foribó, Allar nobiye formaiyé de. Endilla misá hotá, mottú fet bóra, mottú de asé fet háli, mor fuañijjare hoómot de, "Ó bái, mottú fet bóra, mui de asé aijja nasta nogorim." Yiáno ekkán misá hotá óigiyoi. Hatta hádisor mazé same same lofzó innin Allar nobiye formaiyé de hádisor mazé. Ibne Majar rewayat, 3298 nombor hádis. Hozrot Asma binti Yazid rodiyallahu ta'ala anha ibáye formadde, أتي النبي صلى الله عليه وسلم بطعام. Eddin Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor hañsé hodún hána aiyóre foóñiccé goi. فعرض علينا. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam añáráttu fusár goijjé, "Tuáñra hána háiba né?" Zendilla añárar fuañijja ókkole añáráre dawot de, "Aiyó nasta goittó zai, bát háibolla neeli, breakfast olla zai, lunch goríbolla zai." Dhak dile mottor añára ki gorí, "Ó bái, gúm zaiddiya, tuñí eçé mobáil sibor." Ekkán misá hotá hoiyó. "Ó bái, fet bóra, háito mon nohór, tuáñrttu fet háli, lakin tuñí nozo." Endilla zodi misá hotá hoiyé de óile hádis ibá tuáñlla. Allar nobiye formadde, Asma binti Yazid rodiyallahu ta'ala anha ibáye formadde, Allar nobir hañsé hodún hána aiccé e zagattú. Allar nobi añáráttu fusár goijjé, "فعرض علينا, tuáñra háiba né hána?" فقلنا: لا نشتهي. Ya Rosulallah, añáráttu háito mone nohór. Yián háito mone nohór kiyólla hoiyé de? Maiyafuaindór thal, maiyafuainde ummahatul mu'mininor hañsé aiyóre taalim cíkito, taalim cíkito de woktór mazé Allar nobi aroz goijjé, "Tuáñra hána háiba né?" Te Allar nobir juwabor mazé taráttu háiyo mane hoito corom laiggé. Asma binti Yazid rodiyallahu ta'ala anha itará hoódde ki, "لا نشتهي يا رسول الله, añáráttu mone nohór, hána háito mone nohór, háibolla mon nái." Tó Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "لا تجمعن جوعا وكذبا." Misá edde búk goré tuáñra ekku fúañti nogoijjó. Misá edde búk goré tuáñra ekku fúañti nogoijjó. Yiánor mani ki? Búk lagi baade yó zodi tuáñra nohódde óile, tuáñrar amalnamar mazé Allaye ekkán misá hotá lekí dibou. Ekkán misá hotá maincóre de asé 70 gos jahannamor nise loi zaibou.